Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bik twn rui neihlamei thuanriu ta re. Asai December tarik 12 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam da khou. Tamenglong, December tarik 11. Tingkum kanei tang tatkei da nimei 18 State Level Orange Festival kum 2025 khang District Level Committee nunc rui taanv ranvna tatkei bam the. Orange Festival tuang chamrang tatkei bammei lam khou December tarik 11 nung DC office khou Chunglemmang Kipgen, ADC ADM Tamenglong rui press conference tatkei kan the. Press conference khou tei ADM Tamenglong rui 17 khou rui 19 December kum 2025 nganv tatkei nimei Orange Festival khou nthuk liangmei mung hei Orange Competition le Orange Queen Contest hei e. Orange Competition khang hei asai kum application form 392 guang tanglou e. Kumna mi lungc khou tei 300 daw hei competition khang select sw puni twna sa kan e. Mi khang tei rui Horticulture and Social Conservation Department tuang scientist khatni official nunc rui kagin guay tei Komla Farm ta tangna zauc tat bam the twna sa kan e. Orange Festival khou hei Komla Farm taanvmei nunc khang expert azuh rui seminars December tarik 18 khou tatkei puni kumna khuay nruaimei lam khou ni seminar hei December tarik 19 nung Indoor Stadium khou tatkei puni. Orange Festival kum 2025 khou hei indigenous games, traditional games and sports, water sports azuh tatkei puni khatni Tharon Cave, Buning, Ahu khatni Tamenglong tuang tourist spot guay ruan tat puni twna sa kan e. Asai kum tuang Orange Festival khou lu suanmei band chanei daw rui guangna live performance swlou puni. Mi lungc khou tei Sirok kum 2022 winner The Prophets, Mizoram kazauh bam e. Mi tei na ramhna Nagaland tuang rui Project Anonymous, Makok Band and Suri Singjam, Mangka Band, Rasvelni, GMP khatni baihmei kazanc tatmei band azuh rui guangna perform swlou puni. Nbuna lu suanmei Kohensam, Lander Kamson khatni local artist azuh rui live perform swlou gay puni twna sa kan e. 18 State Level Orange Festival tuang nkhamhmei 19 December nung hei Orange Queen Contest tatkei puni kumna asai kum tuang Orange Festival khou hei Manipur tuang Governor rui December tarik 17 nung guangna lan patlou puni twna tithay kan e. Mi ta khou ADM tei rui mi tuang ngai khou hei Tamenglongmei guay rui guangna karuhlou padiu khang zaenghuay kan e. Imphal, December tarik 11. Ntaimei nummei phuam charuk rui kariumei phuam Coordination Committee rui President Droupadi Murmu guangmei ta boycott swna Imphal khou total shutdown tatkei kanmei rui kalulung khou guang tang makmei azuh tinailou kan the. Shutdown khou tei educational institution, kaithian public transport services guay tat ntha kan e tiki government employees asak thu office tat bammei nai kan e. Tamenglong, December tarik 11. President of India Droupadi Murmu December tarik 11 zaeng neih nei chang tat swna Manipur guang kanmei khou centre rui Manipur khou kalulung kumna chuzaenghmei phungc guang dat khang lunglou bam the twna sa kan the. City Convention Centre Palace Compound, Imphal East khou tatkei kanmei civic reception mung khou tei President Murmu rui ching khatni nzangc khou lungc bammei guay rui chuzaenghmei khatni khat khat ta kuak karimei taanv taanv khang machuanglou o twna appeal sw kan e. Manipur latlu khou rui kukmei ariu bammei guay ta ai thay e kumna Manipurmei guay ta kadatloumei hei Government of India tuang priority kauh liangmei khou lou bam e twna sa kan e. Tamenglong, December tarik 11. Operation Sadbhavana bang khou kasiamhlou kanmei toilet block kathan Dikiuram, Tamenglong District khou inaugurate swlou kan the. Assam Rifle rui mi tuang taanv tei nam khou nthan nthingmei khatni lungmei lulung gay mbu thau kandiu khang kasiamhlou kan tuang e. Imphal, December tarik 11. Sadar Hill Kangpokpi khou naimei Kuki CSO, Kuki Inpi Sadar Hill rui zaina asai December tarik 12 President of India Droupadi Murmu rui Senapati District guangna official reception tatkei nimei ta boycott swna Kukimei guay rui kamung khou tei kazauh lak ge twna sa kan the. Boycott sw kanmei tei President rui Manipur tuang latlu khou Kukimei nunc ta zauc samlou e twna pian makmei ndauhna tatkei khang tithay kan tuang e. Gas cham, asai December tarik 12 kum 2025 khou October tarik 15 khou rui tarik 22 kum 2025 nganv khou gas booking swloumei serial number 8317 khou rui serial number 8604 nganv khang nzan dat puni. Tamenglong tingnai luan, Gaanvbu tarik 12 kum 2025. Lauthuan kalan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Gaanvbu tarik 13 kum 2025. Lauthuan kalan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bik twn rui kanganv makna thuanc ku e. Asai khang thu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan lauthuan khwang ruh makhai keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.